Anke pinso abang arloso aphan pinon, lapen arloso abang pinso aphan pinon. Aomthe unai. Arloso abang ta pinso aphan papinlo nang. Di ong do. He-o nang thang. Okay, choro lo. Lasi non ke alangtum banghini ta pinso abang ta a-ong ani atum aphan ruthaipo. Pen arloso abang ta alok hai lapen ani aphan ruthai dampo. Cake beng rap hin dampo. Arloso abang ta alok hai atum aphan lo. Ani pi hupu han ke chenglo pini pen. Pinso abang a-ong aphan lo pinam napo. Chinghon nangtheklo de, don rap chinghon nangtheklo de. Arloso abang ta beng ra, alok hai pen ani pi aphan papinam. Alok hai atum aphan, ani pi atum aphan ke a-omthe pikpik ni. Alok hai han sang amathe nangpo. Lake pini alangtum banghini ta kiru kethailo lapen alangtum hemtun isi aphan ta kiru kethai asailo. Si cake kebeng angdeng ke la-an chotpo, lasi mo benglote kadokave atum ta chodun longpo. La-an chotlo. Lasi non ke ning me ning do prekjam jirpi jirpo ba mondoli pen tame kachemathaji aphansi non ke apor thopon la-an chot. Hey. Ujo ari ya, mal man.